Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Kolára Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó. Iín ziín video ya, yiánor mutallek bála cúndor gorí information lowa giyé, mukammol hóbor añára failam. Ere mamela óiye de, edinna Nobi Husén Akkuye gañtu murum maze tíyaiyóre hodún hotá no hoiya, añára Mogore mari dumraiyí de, añára zitti de, tuáñra refugee camp or maze hót ai, boune táikko, sañt do, ei sei hodún hotá hoiyé de. Ei zaga híyanot bóle, ódode hín bekkún Nobi Husén Akkur fuain. Nobi Husén Akkur gurufór fuain. Buzón né? Ítara Nobi Husén Akkur golti de, íte video banaiyóre, zaga hínottú no zagói. Yían maze gari bori. Buzón né? Te íte video banaiyé de hín de share goijjé, Mog bagi ókkole dekké. Buzón né? Tóile Mog bagiye location loi aiyóre ítarare maijjé de. Mog bagi ho házar aiccé hoódde. Ezonne ítara eçe hozon óibo dungre din eriya. Te iín hono ARSA no, oinno todme no, iín bekkún óiye de Nobi Husén Akkur guruf. Te ítara ekkán golot gorédde, tuáñra zibá guruf, tuáñrar cúddor namaz ó, ARA hoóde né Nobi Husén Akkur guruf. Añára e gurufór manúic ekkán no hoór. Tuáñra ARSA r kiyólla hoór abbar? ARSA kiyólla bodnam gorór? Tuáñra de Nobi Husén Akkur guruf diya de añára information añára ebbe mukammal bábe loilam diye. Añáttu dile dhakero, iín eggúa ARSA no. Te ehón añí ebbere detail hóbor loilam de, iín Nobi Husén Akkur guruf. Buzón né? Nobi Husén or ARA hoóde né party ibá. Te iín bekkún, báral, añí lamba gorí no hoór, onora bekkúne zano, Nobi Husén Akkur guruf ibá ki jihadi guruf, ki jihad gorédde koumor hókolla bóli, naki tablet bese de iín to onora bála gorí zano. Añí kiyá no zair. Te iín hakikotor maze iín uggúa ARSA no, iín bekkún Nobi Husén or guruf, iín golti, ó Nobi Husén Akkuye golti goijjíl de hodin age ya, goto hailla no foriya, gato mori tíyaiyóre jihad goró gai, ei sei hoilde, e híinor bodola ya, Mog bagi ókkole dekí, Mog bagi ókkole location loi maijjé de. Añára buzón né, iín golti Nobi Husén Akkur. Ei guruf ibá de Nobi Husén Akkur guruf. Iín loi perecani ówa no foribó, buzón né? Te Rohingya hísabe kena gorí dua gora foredde, engora foredde. Lekin ítara hono koumolla bálai goijjé de nai, goribo de no, muúmikká. Buzón né, hono bálai goredde nai, muúmikká bálai goribo de no. E mouka faile mottor e hók jomator mari dibo. Ítarar ham eddur. Ítarar ham bana golot ham gorí thiañ ham. Koumore suk bandi, buzón né? Te iín óiye de Nobi Husén Akkur guruf. Rohingya hísabe añárattú kena gorí perecani lage diya no óiye de. Hono iín Rohingyar bálai goredde guruf no. Ítara to hono dress nai, kissú nai, civil dress or maze dehá de né. Iín uggúa ARSA no, sunda gane kiyólla ARSA ARSA gorí guzoró tuáñra, ó bazi ókkole engala gora cúru óile. Hókkan uddú biccác no gorí maincé, iín uggúa uddú ARSA no hoóidde. Iín bekkún dhakait ókkol de Mog bagi loi mili zuli ham goré, bak borate no, bondora mara mari dedde. Buzón né, iín ere ARSA buli kiyólla sunda gane ARSA video kiyólla tuli do, tani ore. Kiyór atte baki tara tara no sine. Iín dhakait ókkol ítara to hono zat dormo nai. Iín Rohingya goi zaibo goi ba. Dhakaitottú dormo asé niki? Ítara kissú sine, januar loi hono forok nai. Íba Rohingya goi zaibo goi na. Tuna gele ARSAr banda gore, ere ARSAr banda uggúa no dekír. Iín bekkún dhakait ókkol. Iín ere zendu ende mara hoiyum de. Iín hono ARSAr kissú nai. Iín oto Mog bagi loi mili zuli ham gore de party ibá. Aijja baki no bana mara mari diye de. Kelam iín oboidho ham gore de ítara niyome dilla. Buzón né? Iín zoura oble gela de gela de aijja kutti mari, hondin tare mari fele oto zoura oble. Buzón né? Haf baidda dulla. Oto haf baidda haf kutti mari fele de. Iya, iya, endilla mamela endilla. Tuna gele ARSA banda gore ba ARSA, iín ARSA bole hono biccác zaibo hosai. Iín de haram ARSA no, añí buzí de ki hoitam, iín uggúa ARSA no hoidde. Tuna gele ARSA, ARSA gorí, ettefak, ettefak gorí guzoró. Iín ki ettefak, ítara ettefak ki sine? Iín januar ókkol. Iín ki ettefak sine? Tuna gele ARSA video tuli dór bazi ókkol, aijja tiyore. E video yián amáre nizor muke zubane tará interview dedde ARSU hoiyére. Ki hoiyére? ARSU hoiyére. Bangladecor maincé fusár goredde tuáñra ki ARSA ne, ARSU ne, yari. Ítará de ARSU. Te ARSU loiyaré Wahid Kemor húntun border háñsa mare Mog bagi loiyaré tará loiyaré mukabela óiye, maramari óiye. Te héçe ARSU ókkol kessú moijjé, ar kessú tará táiya giyói, aiyóre tará 12-14 zon ani tará Meçur mar foóñiccé goi, geramor átot tará aiyé. Ar to koribon 20-40 zon hañsá hañsí manúic héçe gudar hañçi edde hále gudamar fori táikke. Eddur mamela. Ehón ar hodún maincé ki goijjé, munafek ókkole video inor abas loi féliyaré, oinno abas félai diyaré Bangla mazé lekáleki gorédde ki ARSA hoiyaré. Toi koumor notiza keéngorí firibó? Hók de bateloré forók gorí no faredde manúic. Kintu bateloré hók banai der, hókkoré batel banai der. Toi itará hísabe RSO ókkol itará beci gil. Itará zodi 12-14 zon zodi Main road or mazé foóñsi giyé hoilé, aró zodi 20-40 zon hañsé hañsé zodi héçe zodi haçi de gudat asé hoilé, te ancto no zon mair háiye hoilé, itará manúic beci giyé. Aró beri fili asé manúic, itará manúic beci. Te itará Mog bagi to hoi thegalla, itará mujahid hoiyaré sokkolor nam diyaré mokabela goitte giyé de no. Te itará átiyar só eriyaré, pucak dress fonti eriyaré, itará gair horgún loiyaré, itará e fine no pablik horin faiye hoçé. Te itará héndilla gorí aré giyé de no, itará lara gorí faille goijjum, gorí no fare de óile pucak de dress mela mariyaré gair horgún loiyaré añára aiyé. Itará tomanna híba loiyaré tará lara goitte giyé no. Te hísabe Allah subhanahu wa taala kobul no goré, kiyólla itará dilot to munafiki alamot etolla. Tará dilot óite, zehenot óite, tará rizuk háidde rizukot óite, e bekkún munafikor alamot. Ar itará e manúiccúnor e fuaingúnor cókol só. Ín beggún uwai gorédde WY tablet biyari gaza kuc nica kur ókkolor cókolot dóri. Uggúa fuainnor siyara surot nurani cókol asé, mujahidor cókol asé né nái. Beggún uwai gorédde gaza kuror, sórak kur ókkol. Hétolla itará héçe larái gorí no fare. Kiyólla? Larái goitté ek lombor mazé imanor takot laibo, dui lombor mazé cókti laibo, kuwot laibo. Átiyar maitte, átiyar solaite cóñc hotá no. Átiyar mazé beca beci bol lage, takot lage. Te tuáñrttu zodi imanor takot no táke de óile, garor cóktiyo no táke de óile, átiyar solai faribá né? Ek foór dui foór mariyaré bol fori zaibo, niyas fori niyas ói zaibo, ar hani biyari mari loi zaibo goi. Kiyólla? Héçe hoilla de há félaiye, uwaiye de gazaiye, córafe hoilla de há félaiye. Te itará héçe cókti loiyaré bol loi kabu gorí faribó né no faribó? Itará ek foór dui foór mariyaré bekkún beng forom fori tákibo. Te hétolla itará to bekkúnottu fissá ói zagói, buijjó né? Bekkúnottu mair hát itará. Kiyólla itín bekkún munafekor alamot itarattu. Bekkún munafekor sifot. Bekkún munafekor cókol loiyaré itará héçe laimmi de. Itará kamiyab óibo né, hono hálot mazé kamiyab no óibo. Toi hétolla hoiccé de mor bái ain, fura koumiya bágo de ki, ya munafek honnúa, katel honnúa, hók honnúa, batel honnúa, jinis inottu onora mukammal bábe jinis buzi faribá. Zodi imandar ódde óile, zodi sóiyi waki mujahid ódde óile, hono hálot mazé fissá no foribo. Ín hoçé de hone munafek ókkol hoçé de, katel ókkol hoçé de, taráre héçe kobul no goré de, larái mari mukabela goré de, kafer ókkol loi, kuffar ókkol loi mukabela goré de, héçe taráre kobul no goré de. Hétolla tará hoçé zagói de, mair hái zagói de. Mumin hoó de íba, mujahid hoó de íba, hono hálot mazé kuffarottu fissá no foribo. Zetukkún tagot asé, zetukkún cókti asé, zedur bol asé, hétukkún tará mukabela gorá tákibo, ílla taráttu zagar mazé cóhid ówa foribo. Noóile uñóre hótom gorá foribo, noóile taráttu cóhid ówa foribo zagar. Honódin fiddiyaré, átiyar félai, gair hór félai, yunifom deres félai, endilla lenda hoda gorí ar hono hálot mazé no óibo. Ín aiyé de hone munafek ókkol aiyé de. Ese mor bái ne buzí, acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.